But my big topic ɛ jɛn ɛmɛ la duŋ gat ɛ dhɔl Mabor. Jiɛndɛ i̱ wëë kä Laŋkɛn, wëë Laŋkɛn nyɔk däk ci mëë cɛ dee cäŋ i̱. Well, ba ku tuɔɔnɛ. Thomas Mabor Dhɔl, dee yu lar ɣöö gua̱n nya yac. Kɛ ɣöö ci Maruac cɛ lɛ ŋot kɛ naath kɛɛl. Ca Maruac ca näk ɛ kumɛ jäŋä. Cɛ duɔth kä wär juɔk. Bi la̱th gaat nyiet tëë ci li̱w. Bi la̱th lɔɔku diaal ëë ci li̱w. Tëë ji̱ kɛɛl tëë tëë ri ko̱r la ko̱r jäŋä. Kɛ nɛy diaal tëë li̱w mëë jiɛc kä Jubɛ. Wädu kä Bentiu. Kɛ nɛy diaal tëë bi li̱w tëë naŋ kä Yuay tëë wa ko̱r tɛɛr kä Yuay tëë la gaat lɔɔkä. Täämɛ ci rɔ nyɔl wä jɔw kä gaat lɔɔkä lɛy kɛ lɛ ni nyɔl ni kɛ ciöt jäŋä. Ca dee mi lar wä ci ji̱n a wäth. Kä ca dee lar ɣöö nɛnɛ ɛn Jinub ɛmɛ ken yɛ go̱r. Kɛ ɣöö first bullet kä ji̱ dɔ̱ŋ ɛ jɔkɔw. Jɔk jɛn gua̱a̱th bar ji̱ thi̱n diɛw jɛ puɔ̱ny nɔ kɛ liwa kɛ bar. Ji̱n mi kui̱ lɛ go̱r ɛ ɣöö bi thiec history mi gɔaa. La bi history dun ni kärɔadu ciek kɛ riɛk ga̱a̱c do it. Biɛ ŋa̱c ɣöö Lɔw ca ka guɔ̱tkɛ. Ci la gui̱n ɣöö jɛn ɣän wäth rɛydiɛn kä Lɔw ɛ bi rɔ lar i̱ ji̱n i̱ bi nyieny kɛ Lɔw. Ci la ciɛ dee ciɛ ya ɣɔli. Ɣöö diɛw yɛ ci Manyäl Kueth dee leny kɛ wäth. Ci Kɔath Leny Piɛny dee leny kɛ wäth. Ci Nyanduɔ̱r dee leny kɛ wäth. Ci Puɔ̱k Puɔl dee leny kɛ wäth. Ci Thok Pithiɛŋ dee leny kɛ wäth. Albino Wi̱carɛ. Cikɛ dee leny kɛ wäth. Kɛ ko̱r mi tɛɛri mi thil gua̱a̱th kä thil kui̱. Täämɛ ci duɔth la dieet. Kä gat rɔ kur nyɔk kɛ ji̱n kä bi ko̱r nhɔakɛ ji̱ kɛn jɛ jiök ji̱n bärɔ mi rɔ wurɛ guic ta̱a̱dɛ. Ci ɣɔw thil dieet. And you still continue fight nyiny kɛ nath. Mi ŋäc yɛ wec cɛ thil Lɔw i̱ ci jur cikɛ jiɛɛn ɛŋu kulɛ wi̱c nyɔl rɔ jiɛɛn ɔ i̱ wi̱i̱ yiëth kɛ nath ɔ. Rɛwdɛ ni na kuɔ gat nyal lɛ ɔ ji̱n. Mi ka lar ɔ kɛn nɛy tɔ ba i̱ ba nhɔɔkɛ dee wä kuɔ ji̱n nath kɛ buɔ̱m. Dee jiɔni ji̱ mi ci message ɛmɛ dee yiëë jɛ dee thiaŋ ɣöö dee kɛ kap dee rɔ kap kön dee loc kä wa̱a̱t. Ɛ dee lɛ wä man ji̱ kɛn gaarɛ. Ci raan history dɛ mi ci tuun ni gaadɛ la history mi duŋ gɔaa and at the last biɛ wä yar. Kä ya̱ŋ ti te puɔ̱nydu kɛ ba̱a̱r thi̱n kä te ciekdu tɛk la Nyajiɔk tɛk a ba̱a̱r thi̱n. Nyajiɔk ba̱r jɛ kä do̱lep. Nyajiɔk ba̱r jɛ kä do̱lep. Jɛn li̱w gar Nyaruɔ̱p. Kä li̱w kɛ Nyabiɛli Nyibuɔl. Te tiaal ci tuɔɔk cikɛ pa̱r wee gat dhɔl. Rɛw wut ɛ puɔ̱nydu. Ci wee wi̱i̱ mal ɛ cäŋ ɛ dan ji̱n ɛ ca wä yɛ ti run na̱a̱ndi tɛn ti kɛ 2 years kä jiɛl kä Jubɛ. Cäŋ ɛ wal luɔny ci cuɔ yut dumä duɔ i̱ jakä brigadier. Ciɛ kui̱ second. Mëë ya wä yɛn ɛ wä lony ci wä lony wä di̱t ni jɛn kä ji̱. Wä lony mi malicia mi tɔt. Kɛ ŋu? Cäŋ kɛ da̱ŋ duk ciɛ ji̱ cu yɔ̱ŋ ŋɔk kä kiɛɛr kä rɔadu. Ci da̱a̱ major general. Gɔk cikɛ bäli wän. Cu ciaŋ mi bey bey gat dhɔl. Ciɛ jɛn. Ci raan mi cɛ la̱t kɛ tetdɛ kɛ lɔcdɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Kä bɛ bi yar. Bɛ rɛ bar ji̱ kä Nyirol kɛ 87. You forget it. Ciɛ pa̱r wec. Mëë puɔ̱nydu kɛ li̱w a bar. Di yɛ yu pa̱r wec ni tämɛ ɛ luc rɔ gaatku. Kɛ ŋa̱n yieth ci mak kɛ gaatku. Kɛn yal ri yieth kɛ ri̱ni ma ruac kɛ guɔ̱r ma ruac. Ri̱c ba mɔli. Ɛ kɛn di nyɔk kɛ naŋ piny. Kä ji̱ yɛn ɛnɛ rɛy lɔkä ci duɔth ni kɔn lɔw kä rɔ̱thin kä ciɛŋ a ya cuath kä ya ma thuri töl. Rɛy lɔkä. Thil ram kɛl dee lar i̱ ɣän wäth kärɔadä. Ni ɛn wäth bi liɛth kuac kɛn ŋa̱r ci nath bi liɛth cikɛ na jiɛc ɛ bikɛ jiɛɛn ciem bo̱th wäkɛ ni kä gön. Wäkɛ nyieny na thi̱n wäthdiɛn pekɛ ni rɛy mɔr. Cu rɔ moc kɛ mi jiääk. Cu cial kɛ ruacdu mi ciötdu mɔ gɔamɛ. Cu yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Rɛw dee history guiy ta̱a̱dɛ. Yaŋ ɛ kul wä ni wi̱i̱ dɛŋ. Ɛ kuɛt ɛ ŋuɛt ciɛ kɛn jɛ lath tɛr kɛn liŋli̱th ciɛ kɛn jäl kɛɛl. Ba kul lät wi̱c di̱i̱r nan. Di yɛ nyɔl lätni. Laŋ kɛn ciɛ däk kädi. Wä rɔ Kuoth wec a thi̱n. Uncle Mabor. Kuoth wec a thi̱n. Mi lo̱w ɛ bi gaat bi loc pieth. Ɛ bi gaat pieth ba rɛy ciɛ läŋ nan ba päl. Ŋa thɔl biɛ pal na. Dee ŋɔaadi ŋɔ bi rɔ riet jɔw. Ŋundɛ kɛn lar nɛn ɛ ciɛ läŋ nan ba päl. I̱ kɛ wur kɛn mi yɔal ma bo̱o̱th dhɔl. Mi ca gaat kɛ thuk ɛ ja̱a̱ŋ bɛ wi̱c ɛ kul bi nyɔk luɔ̱ny nath walɛ. Mëëdan ci duɔth kä jɛ lath ni wec mɛ ken bo̱o̱th thi̱n. After that ɛ jɛn ɛ ca yi wec yɛn. Ca kɛ naŋ mɔ ciekdu. Ca naŋ ni kä Bahr el Ghazal kɛ ɣöö kä thi̱ji̱n. Täm di yɛn nyɔc yɛn näk in a nyɔk. Kuɛ ruac nɛn da̱a̱m bäkɛl dee kɔn la wa tɛk nɛy da̱a̱m bäkɛl kä bok yɛn ɛ bok dhieec. Nɛy gaat bäkɛl ca kɛ cɔl gua̱ndiɛn ni ŋu nhɔamɔ. Cu ram rɔ muc lät kɛ ram ɛ nhɔk ni ko̱r cuɔn ni. Ji̱n yi kän kä ko̱ri ja̱a̱n go̱r wä bi̱i̱ bi ni lɔw ji̱n. Ci ko̱r ja̱a̱n ni. Ci kän thi̱n go̱r wä bi lɔw bi ni, bi lɔw bi ni kɛn. Ku wä juɔc wal bikɛ juɔc run. Mëë cie Manyäl kɛ juɔc kɛ päth. Cɛ wä ɣɛn wä ni Manyäl. Ciɛ yiëë pɔr kɛ nɔmɔ. Cäŋ dan wi̱i̱ duun lep yiath piny ba ku lo̱ wee wec ma bo̱o̱r. Bi pa piɛ ku lo̱ bi ŋa̱t ku lo̱ yiath piny. Ci ruɔ̱n nɛn wa go̱r dee inɛ. Cuɛ rɔ yo̱o̱ moc kumɛ dukɛ jɛ lath. Cɛ yo̱o̱ ciɛ jɛ gɔaa kɛ ɣɔ̱ɔ̱n 93 mi te mɛ dan mi ci tekä, mi tekä do̱l lep thil dee i̱ dee jɛ. Ciɛ jɛn gat dhɔl. Ci raan a cup nɛɛkɛ kä kɛ nɛɛkɛ ti kuɛl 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 ɛ guäth kɛ kɛ. Ŋa̱ waŋ luɔl yɔli. Waŋ luɔl ɛ wanä kä do̱lep. La kuäär bi nɔm kä kɛn ka bal diaal. Ciɛ ci ji̱l ji̱n kɛ jɛ kɛɛl. Mëë dee ma kal kä ruaadu. Ci dee kɛ kɛ lɔw ti kul ku nyɔk inäk ti. Ai cuɔ̱ŋ yɛn nath. Ruac ɛmɔ cä gɔaa. Mi ti liŋ kä nɛɛni kɛ di jiök kapɛ kön. Go back to what? Ram wec wä go̱r ben wä ji̱ thi̱n. Ram wä dee laŋ kä thimɛ te thi̱n. Ɛ kɛ nyiŋ diaal duel walɛ luäk kɔn diaal. Luäk kɔn ka bal diaal. Luäk kɔn ka lɔw diaal. Luäk nuäri diaal ciɛtdä. Right now you coming back nyɔw kɛ pen pieth. Ni wi̱i̱ wä loc ɛ bakɔ mac liŋ thi̱n. Bi Kuoth wec lɔɔkä. Ci ɛ Ŋundɛŋ ɛmɔ. Mi jɛn moc ji̱ buɔ̱mɔ.